Mai to mai joto takku buko tai Tripura hastini joto na ani khapangni hamjokmo tai khulumung yapharo Bisi Kwtal 2024 financial sini bagai tongkasang tai bayapsari tugui faito thanai Bisi 2023 aro sini ja dukho kosto tai buntu ditam phaike abo tai oisa kifilita phaito phanai oje 2024 on jatni bagai sini bagai shok shanti tugui faito ada hai mai to mai jotona ngani khapa bihum jabu tai khulung ya ba jasta kaham tongdi sukhe tong